Happy Valentine. Muaj ib khub txij nkawm mus nkawd qhov anniversary vacation rau teb chaws Holy Land, Jerusalem. Thaum mus txog rau tid xwb twb tsis tau ncig li ces tus txiv muaj hemorrhage stroke, hla hlwv tawg tuag, twb tsis tau ncig li. Tus niam tsis pom qab yuav ua li cas. Tus funeral home director uas saib lub tsev txias hais rau tus poj niam hais tias, yog koj kam muab koj tus txiv faus rau hauv peb lub teb chaws no, ces qhov nqi yog 500 dollar xwb. Tiam sis yog koj yuav coj nws rov qab mus tim Meskas no ces yuav yog 5000 dollar, seb koj xub ua qhov twg. Tus poj niam xav ib pliag ces nws thiaj hais tias nws yuav coj rov qab mus rau teb chaws Meskas. Tus funeral home director tsis to taub tias hais tsis hais los nws twb tuag, ua cas koj tsis muab faus peb teb chaws no xwb mas 500 yuav txuag tau koj nyiaj ntau. Tiam sis tus niam nws teb hais tias, rau qhov kuv hnov hais tias 2000 tawm lub xyoo dhau los muaj ib tug txiv neej tuag thiab muab faus rau nej lub teb chaws no, tom qab ntawd peb hnub ces nws txawm sawv rov qab los. So I don't want to take the chance. Tsis xav pheej hmoo na, tsam ib pliag puab thaub sawv tau rov qab los thiab. Zaj no xyov puas muaj tseeb, yog tias muaj tseeb tiag no, ob tug txij nkawm no txoj kev hlub yog li cas es nws tseem ntshai tsam muab tus txiv faus rau tim teb chaws New Zealand ces ho sawv tau los ib yam li Vaj Yexus. Hnub no lub theme kuv tis rau zaj no hais tias true love, txoj kev hlub tseeb. Vajtswv txoj lus peb nyeem nyob rau hauv Yauhas tshooj 15, Yauhas tshooj 15, John chapter 15, nqe 12 mus txog 24. John chapter 15, verse 12 to 14. Here is my command, love each other, just as I have loved you. No one has a greater love than the one who died for his friend. And you are my friend if you do what I command. No yog kuv txoj kev cai kuv qhia rau nej, nej ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li kuv tau hlub nej lawm. Tsis muaj ib txoj kev hlub uas yuav zoo tshaj li qhov uas yus tuag theej yus tus phooj ywg lub txhoj. Nej yog kuv cov phooj ywg yog hais tias nej ua raws li kuv hais. Peb koom siab ua ke. Ua Yexus tus Tswv uas muaj txoj kev hlub, peb rov qab los rau ntawm tus Tswv koj txoj lus. Thov tus Tswv ua tus xib fwb cob qhia peb hnub no. Es hnub no yog Valentine, yog txwj nkawm txoj kev hlub. Es yuav relate zaj no mus rau txwj nkawm txoj kev hlub. Thov tus Tswv koj ua tus xib fwb cob qhia peb, es peb yuav humble before you, Lord. Es kom peb yuav hnov zaj hnub no meej tseeb yuav pab tau peb txoj kev txwj kev nkawm. Ntawm Vajtswv Leej Tub Yexus lub npe nyuag yaus thov, Amen. Txoj kev hlub tseeb, txoj kev hlub tseeb is an action. It's not just saying that I love you. It have to be something more than that. Uas yog it's an action accompanied by. You know, the love of God, God doesn't say, "I love you," and that's all. Lossis nws throw phau Vaj Lug Kub los rau ntiaj teb, tib neeg ntiaj teb nej sib hlub na no. But he actually proved his love to us by sending his only begotten Son los rau lub ntiaj teb no es tuag theej peb lub txhoj. That is love. Vajtswv hlub peb yog qhov uas nws ua tej dej tej num uas nws xa nws Leej Tub los rau lub ntiaj teb no los tuag theej peb lub txhoj. And this verse, you can relate it to one another. Txoj kev hlub yog we have to love one another as God has loved us. One another also apply to your own wife or your own husband. Tsis yog yus hlub lwm tus xwb, peb txoj kev hlub peb hlub qhia qhua, peb ua neej qhia qhua, peb hlub raws lub teb lub chaw pom, peb hlub ntawm lub ncauj. Tiam sis Vajtswv txoj kev hlub hais tias yog peb yuav truly love one another, yog one another, your wife, your husband, also one another. Es peb yuav tau hlub nws ib yam li Vajtswv tau hlub peb lawm. Es txoj kev hlub tsis yog peb lam hais tias yus hlub nws, nws hlub yus xwb, tiam sis puas really muaj action. Txoj kev hlub no puas yog tawm hauv lub siab lub ntsws, hauv lub xeeb lub plawv tuaj tiag tiag? Txoj kev hlub yog yuav tsum hlub li Vajtswv tau hlub peb lawm. Es hnub no kuv los mus tshuaj peb sawv daws txoj kev hlub hais tias peb txoj kev hlub nyob rau qhov twg lawm, where we at. Peb sib yuav ua neej laus nkoos li no, nej ib txhia tseem yuav npaj yuav txij yuav nkawm rau yav tom ntej. And we need to know about what is the true love. Txoj kev hlub ntawd yog li cas tiag? Ntau ntau khub niam txiv twb los ua neej laus nkoos, muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev lawm los nws tseem tsis sure, nws tsis ntseeg hais tias xyov nws puas yog yus tus mus txog thaum kawg. Nej cov hluas tsis paub tiam sis Hmoob muaj ib lo lus hais tias yog hlub mus txog hnub tuag lossis nws tuag rau ntawm yus lawm, yus tau faus nws lawm mas thiaj li yog yus tug. Yog hais tias tseem tsis tau txog hnub ntawd no mas xyov puas xam thiab tsam ib pliag yuav yog luag tus, yuav yog lwm tus li. It is true, nyob lub teb lub chaw no muaj tej tug cia li khiav yus nyoos nyoos li, nej puas paub khiav nyoos nyoos na? Luag cia tuaj coj koj poj niam mus li, coj koj tus txiv mus li lawm na. Have you heard? It's a rumor say nej cov txiv nej tsis yuav no muaj ib co kaum phav lawv yuav no. So it is true hais tias peb txoj kev hlub, peb yeej ua ntshai tuj toog pheej hmoo hais tias xyov puas yuav nrog yus ua neej mus txog hnub kawg tiag. It's couple. We need to know the true love, the really meaning of marriage. Rau qhov marriage yog designed by God. Vajtswv yog tus tsim txoj kev txwj kev nkawm rau peb, es peb yuav tsum saib taus txoj kev txwj kev nkawm ntawd. Es peb ua lub neej according to li tus Tswv uas tsim peb los ua txwj ua nkawm. To live our life according to the Creator's manual. And the Lord's manual, the Creator's manual, yog qhov tias ib leeg yuav tsum hlub ib leeg ib yam li Vajtswv tau hlub peb lawm. Love one another as God loved us. Tiam sis niaj hnub no peb txoj kev txwj kev nkawm mas zoo li yog peb ua game, ua si xwb. Zoo li nws yog yus tus roommate, pw koom txaj tsis koom siab. Nyob ua ke tiam sis xyov lub siab lub ntsws nws nyob qhov twg lawm. Sawv daws ua txoj kev ua neej, ua neej sib pauj. Yog hais tias nws ua zoo rau yus, yus mam ua zoo rau nws. Yog nws ua phem rau yus ces yus ua phem rau nws lawm. Yog vim li cas ho sib yuav in the first place? Rau qhov thaum ntawd yus yeej pom nws haib thiab na, nws pom yus haib, xav tau lub cev ntaj ntsug, yus xav tau nws xwb. I don't know about you, tiam sis about me lossis peb coob leej ntau tus mas thaum yus hluas yus ntshaw dab tsi? Ntshaw lub tsheb sport xwb yom. Thaum tau lub tsheb lawm xav tau dab tsi? One person sit beside you. Es qhov ntawd yog peb qhov desire. Vim yus tsis xav pub plam leej twg, tsis xav pub plam nws rau lwm tus, vim yus yeej nyiam nws thiab, yus like nws thiab, tiam sis xyov puas love. Yus tsis paub lub ntsiab lus tseeb ntawm txoj kev txwj kev nkawm tiag, pom luag yuav quas puj yuav quas yawg ces yus cia li caum luag yuav xwb, and don't really know the meaning of true love. Zaum no tau nws los nyob ntev nyob txaus lawm, saib zoo li tsis tshua haib lawm. Nej puas hnov Hmoob hais tias ua tau tsev mas pom ntoo yiag? Yus mus saib mas tej qhab tej ntoo Hmoob ua tsev mas mus cut cov wood, cov straight one, tus yiag zoo, xaiv mas twb txiav tau tus qhab yiag kawg coj los txog mas tseem nkhaus lawm thiab. Thaum yus pom nws nyob tom tshav pob, pom nws nyob tom nrog nws niam nws txiv nyob mas saib mas zoo nkauj zoo nraug kawg, tiam sis yuav tau na, tseem qhov no tsis tshua haib, qhov no tseem tsis tshua haib, yus tseem tsis satisfied rau thiab. Nyob ntev nyob dhuav, loj zuj zus rov tav, tsis zoo nkauj tsis zoo nraug li qub lawm, ua pa los tsis tsw qab lawm, pw hmo ntuj los ua qaj duj dawg lawm. Yus pib xu siab zuj zus lawm, hais lus los tsis qhaub yus thaj li lawm. Tshwj xeeb laus zuj zus mas nyaum zuj zus nruj zuj zus li lawm. Yus pib mus pom tej video, tej duab, tej video pom nkauj mog tub hluas ces ua rau yus fav siab. Yus saib tej tug niag twb tsis haib npaum li yus, tseem tau tej tug haib tshaj ces yus xav sim, yus xav mus ua. Es muaj cov laus laus lawm los tseem muaj teeb meem rau ntu neej no. Vim li ntawd, txoj kev sib nrauj thiaj li muaj coob zuj zus tuaj rau peb qhov society peb tiam tam sim no. Vim rau qhov txoj kev hlub nws grow cold, txias lawm. Ib leeg tsis ua siab ntev rau ib leeg, ib leeg ua tsis tau ib leeg, ib leeg zam tsis tau rau ib leeg lawm. Tsis muaj txoj kev sib fwm, tsis paub ntshai txog teeb meem, tsis quav ntsej txog tag kis hais tias xwm txheej yuav muaj dab tsi. Yus lub siab ntshaw lawm, yus fulfill yus qhov desire ces yus cia li ua qhov yus xav xwb. Es qhov consequence peb tej txwj nkawm yuav raug mas muaj ntau yam, ces kuv hais qee yam li no. Thaum sib nrauj ua rau lub cuab lub yig tawg, raug muab sib faib. Me tub me nyuam tau ua ntsuag niam ntsuag txiv, sib nrauj, ua lub neej poob tsag, ua lub neej poob qab, create psychological issue, low self esteem, depressed, ntau tsav ntau yam rau lub neej ua txwj ua nkawm. Peb nyob rau lub teb chaws uas ntaub ntawv soj ntsuam hais tias the highest divorce rate nyob rau lub ntiaj teb no. Meskas qhov divorce rate mas yog cov hluas uas hnub nyoog 21 mus txog 30 xyoo, women 46.6, men yog 48.8 divorce rate nyob rau lub teb chaws no, ces yuav luag yog 50%. Because cov hluas ntawm no lawv sib sib nyiam ces lawv los sib yuav, lawv tsis, they don't know what they get into. Thaum los sib yuav ua txwj ua nkawm lawm ces lawv mistreat one another, Ces pib muaj teeb meem raws lub cuab lub yig, ces thiaj li muaj teeb meem thiaj li muaj txoj kev sib nrauj raws lub neej hluas coob dua. Tiam sis peb Hmoob qhov divorce rate mas ho txawv. Cov nyuam qhuav sib yuav hluas hluas mas tseem sib sib hlub tsis tshua muaj teeb meem. Tiam sis Hmoob muaj teeb meem tshaj yog cov midlife crisis, nyob ntawm koj determine 45 rau 55 xyoo, cov no yog cov muaj teeb meem tshaj. Qhov teeb meem yog li cas? Vim rau qhov tias we are fortunate tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no, ces nyob rau teb chaws no cov thaub laus li nej thiab peb no mus tom tshav pob luag tsis ntsia li os puas yog? Tab sis mas mus Thaib teb Nplog teb mas nkauj mos mas raws qab tsheej pab xwb na. So many flowers, ua rau cov pub thaub cia li fav siab mus tiv tau nkauj mos ces rov qab los ces muab lub cuab lub yig faib, muab lub cuab lub yig rhuav. Nej hnov rumor hais tias nyob rau Minnesota alone poj nrauj muaj txog 1000 leej os. Ces thaum peb hnov hais tias tshaj 1000 leej ne peb tias cov quas puj phem dhau lawm, cov mus nrauj cov quas yawg, tiam sis qhov teeb meem tiag yog cov txiv neej yog cov xub pib, cov xub pib create qhov teeb meem no thiaj li muaj lub cuab lub yig thiaj muaj teeb meem, ces cov quas puj thiaj tau ua poj nrauj. Tam sim no ho yog cov poj niam thib, cov poj niam zeeg mus tos tub hluas tuaj lawm thiab. What a mess. I tell you the fact hais tias it's true, it happened rau kuv cov nruab cov ze, rau cov tib neeg kuv paub, kuv cov phooj cov ywg. Kuv ib tug yawg laus, nws twb muaj 68 xyoo lawm, nws mus ua kam teb chaws thiab mus yuav av Nplog teb mus ua business no ces mus mus ces cia li mus yuav tau ib tug nkauj mos. Ces nws tos tau tuaj ces phauj ob tug sib nrauj. Ces tam sim no kuv tus yawg laus nws twb muaj 72 xyoo, tseem niaj hnub aub diaper, have little kid, tseem aub diaper na, aub taub miaj thiab aub diaper. Ntshai tsis ntshai mas tsam nkauj mog tawm sab nraud ho muaj cov tub hluas pom nyiam thiab tham mas muab nkauj mog kaw rau hauv tsev tawm tsis tau qhov twg cuag raug txim na. Nej cov ntxhais nyob Nplog teb, if you hear me, ceev faj tuaj tim no thaub muab nej kaw xwb, rau qhov ntshai tawm sab nraud tsam ho tham hluas nraug, tsam ho mus deev hluas teb ces muab kaw cuag raug txim hauv tsev. Tam sim no kuv tus phauj tab tom mus ua ntawv tos ib tug tub hluas 26 xyoo, ua sib pauj na, txoj kev ua neej ua sib pauj na. What a mess. Peb tab tom ua lub neej nyob rau ntu neej no mas muaj teeb meem kawg. Yog vim li cas peb sib nrauj rau ntu neej no heev? Rau qhov sib rhuav lawm, get bored on each other. Tsis to taub, tsis to taub koj, tsis to taub kuv, kuv tsis to taub koj li. Don't try to understand. Tsis muaj sij hawm nyob ua ke, spend so much time somewhere else. Muaj kev sim siab, so much temptation. Tsis muaj kev sib fwm, tsis muaj kev sib zam, tsis muaj txoj kev hlub tseeb. Doesn't mean that koj muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev ces yog hlub hlub os. Kuv nrog cov poj niam tham, I have counsel many women, lawv hais tias it's a torture. Peb txiv neej Hmoob peb tias hlub tsis hlub los me nyuam puv vaj puv tsev xwb mas na. Tsuas yog muaj me nyuam puv vaj puv tsev ces peb claim hais tias peb hlub, tiam sis poj niam hais tias yog tsis hlub, it's torture lawm thiaj muaj me nyuam puv vaj puv tsev. They don't really know the meaning of love. Tsis ua raws li tej lus cog tseg. Yus tau cog tseg li cas yus tsis ua raws li ntawd. Yog li ntawd thiaj li muaj teeb meem heev rau txoj kev sib nrauj. Es peb cov txwj cov nkawm peb yuav tau saib taus txoj kev txwj kev nkawm rau qhov Vajtswv yog tus rhawv. Genesis tshooj 2 nqe 18, the Lord said, It is not good for the man to be alone. I will make him a helper, a suitable for him. Kuv yuav tsis zoo rau tus txiv neej no nyob ib leeg ntsuag no li ntawd. Kuv yuav tsim kom nws muaj ib tug los pab nws. Kev txwj kev nkawm koj tsis lam nyob lam tau. Muaj nej tej tug zoo nkauj zoo nraug mas nej nrhiav yooj yim kawg yom, tawm mas luag raws nej qab. Tiam sis muaj tej tug mas quaj ntsuag, muaj tej tug mas nyob laus nkoos tsis tau txij tau nkawm na. It's not easy. Qhov uas koj tau nws, nws tau koj, qhov ntawd yog Yawm Saub yog tus tsim thiab muaj neb ob leeg bring ob tug stranger los ua ke kom neb tau ua ke na. It's not easy. To you maybe easy. To me it's not easy either. Nyob rau kuv lub time nej lub time na peb tsis tau muaj unlimited text thiab unlimited talk li nej na. Es peb cov phone bill na, I can tell you $500 or $600. Muaj tej tug $1,000. Nco rau tham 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 ces tsis nco qab ces phone bill tuaj ces tsheej phav tsheej xya yim pua na. That time, my time. You know, peb khiav puag Sacramento, khiav puag San Diego, es khiav ntuj teb tag hmo, khiav xyov tsheb overheat lawm pes tsawg lub, log tsheb yaig lawm pes tsawg lub, tsheb tuag pes tsawg zaus, mam li tau tus nyuag, tsis yog tus nyuag, tus ntawv diam, mam li tau tus ntawv diam. Therefore, yus yuav tsum honor, therefore yus yuav tsum hlub, yus yuav tsum saib taus, rau qhov Vajtswv yog tus pub nws los rau yus, tsis yog accidentally es nws thiab yus lam tau los nyob ua ke, tab sis purposely Vajtswv bring the two strangers together, yus thiaj li nrog luag muaj txij muaj nkawm na. You know, because you're handsome, because you're pretty, that's why it's so easy for you. But some other people don't have that fortune. Nyob nyob laus nkoos tsis tau poj niam tsis tau txiv yuav. Why don't you turn to your wife and say, "Thank you, you marry me" na? Say, hais rau nws, hais rau koj tus poj niam, hais rau koj tus txiv, "Thank you, you marry me" na. Hais li mas, ua tsaug koj yuav kuv na, hais li mas. Hais rau koj tus txiv koj tus poj niam na. Kuv tsis tau thov tsa cai, xib Nyiaj Vaj thiab xib Nyiaj Vaj hais tias xyov niag zoo li kuv no xwb cas niam xib hwb lam yuav kuv no na. Yuav tau ua tsaug. So the purpose, qhov Vajtswv tsim peb los, it meant for work and it lasts. Yuav tsum nrhiav nyuaj npaum li ntawd, yuav tsum make it work rau yus qhov marriage. Dua li ntawd yuav tsum make it last, tsis yog yuav temporary. Marriage, it's meant for life, not a temporary. Nws meant for life, tsis yog yus xav yuav tsis xav yuav ces tso mus, saib tsis tshua haib tsis tshua zoo nkauj zoo nraug ces lam tso nws, tsis yog li ntawd. Marriage is unconditional as God love us. Txoj kev sib yuav yog qhov yus hlub nws li nws yog nws na. Qhov ntawd yog txoj kev hlub uas tseeb tiag. Marriage is a covenant or commitment. Txoj kev sib yuav yog kev sib cog lus. Es koj peb yuav tsum saib tau qhov kev txwj kev nkawm hais tias peb tau nws yog meant to work, meant to last, and unconditional, and keep the commitment. Qhov yus tau vow rau nws li cas lawm, nco ntsoov qhov ntawd. Peb cov couple tuaj txog teb chaws no, nej txhua tus peb muab nej sib yuav nej yeej tau vow. Xyov yog thaum ntawd nej xav kom get over with nej lam tau lam cog lus xwb los xij, tiam sis mas nej yuav tsum honor nej qhov vow, nej qhov commitment for one another hais tias yuav hlub nws mus kom txog hnub kawg. Koj yeej cog lus li ntawd nws thiaj li yuav koj. So remember that commitment. Cov nyob ntuj qub qab peb tsis tau muab nej sib yuav li ntawd los nej yeej txawj txawj sib ntxias nej thiaj thiaj tau los nyob laus nkoos li no. Es yuav tsum keep qhov commitment hais tias yus yeej dag dag nws thiab nws thiaj li los, yuav tau hlub nws mus kom txog hnub kawg. We need to make the best investment for our family. The best investment nowadays is not just money. Money can buy lots of things, but money cannot buy love. Peb khwv nyiaj khwv txiaj tau ntau heev, tiam sis nyiaj txiag yuav tau ntau yam, tiam sis nyiaj txiag yuav tsis tau txoj kev hlub. Very important. Peb tau txhua yam los peb tug los xij, yog tias peb lub cuab lub yig rhuav tas, tsis muaj qab hau, lub cuab lub yig tawg tas. We have a big house, but we don't have a big family. Peb many single parent, ua ntsuag niam ntsuag txiv, nyob tej lub vaj tsev loj loj tsis muaj leej twg nyob, rau qhov vim yus tsis txawj tswj tsis txawj ceev yus txoj kev txwj kev nkawm, yus lub cuab lub yig thiaj li mus teeb meem. And today I will give you four tips. Kuv hais txog plaub qho nrawm nroos. Qhov thib ib no ntev zog tab sis mas ob peb qho tom qab yuav ceeb. Qhov thib ib, we all must have a true love. Peb txhua tus yuav tsum muaj txoj kev hlub tseeb nyob rau hauv peb. Nqe Vaj Lug Kub coj peb nyeem lawm tias txoj kev hlub tseeb yog hlub li Vajtswv hlub peb. Love as love one another. One another, hlub yus tus txwj tus nkawm li Vajtswv tau hlub yus lawm. Vajtswv hlub yus npaum li cas? Tus nyuag zoo li yus no twb tsis ntxim hlub, Vajtswv twb hlub. Yog no Vajtswv qhov command yog tsuas hais tias koj yuav tsum hlub lwm tus ib yam kuv hlub koj xwb. Yuav hlub lwm tus ib yam Vajtswv tau hlub peb mas tsis yog ib qho yooj yim. And try to love your husband, love your wife, truly love, txoj kev hlub ntawd. Let me say a little bit about love. Peb lus Hmoob thiab lus Meskas mas limited rau lo lus love. We say love for so many things. I love my car, I love my house, I love my cat, or even pizza, I love pizza. And thaum koj hais rau koj tus poj niam tus txiv, I love my wife, I love my husband. Is it just like you love your pizza, love car, love your house? The meaning of love, cov tib neeg Greek uas yog cov xub xub tshim muaj ntaub ntawv mas lawv muaj ntau ntau lo lus nej twb hnov dua lawm. Cov Greek mas lawv muaj ntau ntau lo lus hais concerning love. Ib lo mas eros. Eros no mas yog a boyfriend and girlfriend or sexually attraction. Peb tej tug peb date peb tus txwj tus nkawm, peb yuav nws los ntawm qhov eros love. Peb saib nws zoo lub cev yiag qaim, txij thaum ntawd yuav ces yiag yiag ces xav tias yuav yiag mus li ces los nyob na ua cas tsis yiag lawm ces peb tsis nyiam lawm, right? Peb only nyiam thaum nws yiag yiag xwb. Peb saib nws zoo zoo nkauj zoo nraug thaum ntawd peb yuav xwb, tab sis loj hlob tuaj, laus tuaj ho tsis zoo li niag thaum peb pom lawm ces peb txawm cia li fav siab lawm. Rau qhov txoj kev hlub nws tsis yog txoj kev hlub tob, yog txoj kev hlub ntiav ntiav, attraction, yus nyiam thaum zoo xwb, thaum tsis zoo ces yus txawm tsis nyiam lawm. Qhov no yog eros love. Eros love rau Hmoob mas kuv define lo lus hais tias daj dees no, daj dees no. Nej puas hnov Hmoob hais lus txiaj, lus txaj, daj dees na? Do you know color daj? Daj mean liar. Daj dees zoo luaj no tsis sib tau na, daj deev zoo luaj no tsis yuav na. Is that right? Thaum koj mus hais lus txaj tas tej tshav pob daj dees daj dees na, dag deev kuv dag deev koj xwb os no los nws tseem yuav yus qees na yom. Nws tseem kam yus, nws tseem kam yus. Too much X-ray. It's a Valentine, so be loose. Peb txoj kev hlub yog tias attraction, sexually attraction ntawd xwb no ces tsis kav, it won't last. Tsuas zoo tam sim no xwb, tab sis ntev mus yuav tsis zoo, rau qhov peb tsis yog nyiam nws hauv lub xeeb hauv lub plawv tuag tiag tiag, peb tsuas yog nyiam nws qhov sab nraud appearance xwb ces qhov ntawd it won't last. Es peb txhob hlub, yog tus txwj tus nkawm peb txhob apply qhov eros love rau peb, it won't work. Dua li no muaj ib lo lus filial, lo lus filial no mas a friendship lossis brotherly love. Peb ib txhia mas peb yuav peb tus phooj ywg xwb na. Nim no koj phooj ywg rau nws zoo zoo ces koj ntshai tsam nws plam mus rau lwm tus na, tsam lwm tus txeeb tau ntawm koj na, ces nws, she is your best friend or he is your best friend, and you don't want somebody to have her, so you just marry her anyway. Qhov ntawd ces yog yus yuav yus tus phooj ywg xwb os. Ces yog yus yuav yus tus phooj ywg xwb no ces lwm hnub los nyob ua ke ces sib tshe, los nyob ua ke hais lus tsis sib haum, ces yuav muaj teeb meem rau qhov he or she just your friend. You only marry her because she or he is your best friend. Friend xwb, nws tseem tsis tau txoj kev hlub li kwv tij sib hlub thiab phooj ywg sib hlub xwb, nws tseem tsis tau txaus brotherly, friendly love, yog txoj kev hlub sib pauj xwb na. Yog luag ua zoo rau yus zoo rau luag, luag tsis zoo rau yus, yus kuj ua tsis zoo xwb thiab. Luag hu yus mus noj mov ces yus noj, luag tsis hu ces kuj tsum xwb no. Qhov no yog txoj kev sib pauj, txoj kev phooj kev ywg, txoj kev hlub kev kwv kev tij sib pauj. Ntawd nws tsis tau txoj kev hlub tseeb tiag. Txwj nkawm yuav kom last yuav tsum yog peb muaj txoj kev hlub li Vajtswv hlub uas yog lo lus hais tias agape. Agape yog God's love. Vajtswv txoj kev hlub hlub tib neeg mas nws tsis saib ntsej saib muag, tsis suav ib yam dab tsi, unconditional, tsis tas peb yuav tau ib qho tsis zoo li Vajtswv cia li xaiv tus hlub peb. You know, yog hais tias Vajtswv xaiv kom peb yog ib tug tib neeg zoo Vajtswv mam hlub mas you and I, we all not qualified rau Vajtswv txoj kev hlub no. Tiam sis Vajtswv txoj kev hlub yog unconditional. Txawm zoo li koj zoo li kuv ua tsis tau ib yam tsis zoo li los Vajtswv yeej xaiv tus hlub anyway. Qhov no yog Vajtswv txoj kev hlub. Vajtswv xav kom peb apply txoj kev hlub no rau peb tus txwj tus nkawm hais tias you have to agape love, txoj kev hlub rau koj tus txwj tus nkawm yog hlub li Vajtswv hlub. Doesn't matter. Nws txawm ua tsis tau dab tsi los kuv yeej choose tus hlub nws rau qhov kuv yuav nws lawm kuv yuav tsum hlub nws na. Unconditionally, tsis tas nws ua tau ib qho tsis zoo. Yus xaiv tus hlub nws lawm ces yuav tau hlub. Nim no nws zoo li cas los kuv yeej hlub nws rau qhov nws yog tus kuv choose to hlub, agape for her, to love her. Kuv tsis tau thov kev tso cai ntawm kev txwj laug txawj yig, tiam sis kuv los nyob hauv no kuv pom ib khub agape love xwb os, xyov nej puas pom. Niam kev txwj laug txawj yig nws lim ntshav tau 20, how long? 25 years, es txawj yig not even looking, nws always tus nws, nej yeej tsis pom txawj yig mus ua hluas qhov twg plhws pob twg ntswg qhov twg na, right? And he always serve her, love her just the way she is. Thaum yuav nws zoo zoo los nws lim ntshav txom nyem ntsuav. 25 lub xyoo no txawj yig yeej tseem tu tus poj niam no, tus niam tsev no na. Dua li ntawd txawj yig not just a great husband but also great father. Nkawd tus ntxhais 25 lub xyoo pw tu da quav da zis, txawj yig a truly agape husband and father. You wanna say amen to that? Amen. Thank you. Kuv tsis paub nej thiab peb cov no ib tug yog peb poj niam nyob ua tsis tau ib yam dab tsi li ntawd mas ntshe plhws pob tw li los, tiam sis txawj yig is agape, praise God, Vajtswv tsaug uas muaj ib tug zoo txiv li ntawd. Peb xyaum txoj kev hlub Vajtswv xav kom peb hlub no ces thaum yus yuav nws los zoo zoo na, nws los raws yus li cas ces nej puas nco qab nej qhov vow, rich or poor, sickness or health, tseem yuav hlub nws mus txog hnub kawg. Qhov no thiaj li yog yus honor, yus nco yus txoj kev hlub, it's agape love. Zaum no kuv hais Vajtswv txoj lus rau cov txiv neej, rau cov poj niam li cas, nej cov txiv neej xav rau zoo siab. Hnub no zoo li kuv muab nej sib txis sub. Efexus tshooj 5 nqe 22, Wives, submit yourself to your husband as you do to the Lord. Nej cov uas yog poj niam, nej yuav tsum fij nej tus kheej rau nej tus txiv ib yam li nej fij nej tus kheej rau Vajtswv. Kuv paub tias peb yog ib cov niam tsev uas peb claim to believe God, peb fwm Vajtswv, peb hlub Vajtswv, ua Vajtswv tej dej tej num, peb yeej fully, truly submitted, submit to God. Tiam sis peb puas tau submit rau peb cov husband li lawv yog lub taub hau? Rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias tus txiv yog lub taub hau, yuav tsum saib taus tus txiv, fwm tus txiv. Kev fwm lossis fij rau tus txiv mas muaj ntau yam. Tiam sis cia kuv hais qee yam li no, yog yus fwm yus tus txiv, yus fij rau tus txiv, yus noog lus, txhob cav ncauj, txhob ntau ncauj, yuav tsum saib taus tus txiv. Muaj ib qho peb cov txiv neej can't really tolerate mas yog poj niam cav ncauj na yom, poj niam cav ncauj. Ib tug hais tias most of the women mas yeej nyiam cav ncauj tiag tiag li no. Nws thiaj hais tias tas li poj niam tsis tuaj hwj txwv tsis muaj mustache no yog cav ncauj dhau lawm. Poj niam mas cav ncauj over little bit thing, tsis muaj meaning dab tsi los nws yeej argument, make argument, cav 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 kom muaj yeej muaj swb, yus txiv neej yeej nkees nrog tham los poj niam koj twb tsum ib chim poj niam tseem yus poj niam li, ib txhia poj niam mas yeej zoo li ntawd, poj niam cav ncauj tiag tiag. Txhob ua poj niam cav ncauj, txhob ua poj niam ntau ncauj, yus fwm lawm ces luag hais ib los yus tsum, txhob teb ntxiv lawm thiaj yog yus fwm. Luag hais ib los yus teb 10 los ces tsis yog yus fwm thiab yus yeej tsis tau submissive tiag tiag. Kev fij kev fwm kuj yog kev ncaj ncees ua lub neej dawb huv, ua lub neej zoo rau tus txiv. Peb paub tias kev ncaj ncees yog dab tsi, kuv tsis hais ntau los nej paub. You choose to be with him lawm ces honest rau nws, txhob fav siab, txhob look to the left or to the right, tsis txhob mus taj laj heev nqa tsis tau khoom los, tsis txhob overtime ntau ntau los tsis pom nyiaj ntxiv. You know what I mean, hais tias kev ncaj ncees rau tus txiv na. Saib taus fwm nws, respect him, li nws yog lub taub hau txij qaib txij de los yog yus tus txiv lawm, yuav tau fwm, yuav tau saib taus. Tsis txhob tos yog koj yuav tsum yog doctor, lawyer mas kuv mam li fwm. Doctor, lawyer los yeej tsis fwm li thiab na. Yog koj yuav fwm ces fwm xwb mas, koj tus txiv yog koj tus, cia li pib fwm nws koj thiaj yog ib tug zoo niam tsev. Yog koj twb tsis fwm tus uas koj tau ces koj twb tsis paub txog txoj cai tias fwm txiv neej yog fwm li cas. Hais lus mos lus muag, hais lus qab zib. Nej cov poj niam kuv hais tas los hais dua thiab, nej zoo zoo nkauj tab sis mas thov hais lus qab zib me ntsis thiab. Zoo zoo nkauj los hais lus nyaum nyaum, hais lus nchav nchav peb saib tsis zoo nkauj li. Txhob mus noj suv nkawm ntau ntau nej muaj diabetes thiab. Learn how to talk sweet, sweet sound. Yus lub ntsej muag zoo zoo nkauj, Vajtswv tsim yus los very pretty, hais lus kom zoo zoo, hais lus kom mos mos, txhob talk like man. Kuv tsis tau tham ntau tus hluas nkauj thiab, thaum kuv tub hluas kuv pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj tab sis nws hais lus lub suab txiv neej na, turn me off. Xws nej cov poj niam yuav tsum sweet sound, hais lus mos lus muag, hais lus qab zib thiaj li ntxim nyiam thiaj li ntxim hlub, dua li ntawd fwm tus txiv, hais lus saib taus tus txiv. Yog as you read the Bible, Sarah hu Abraham hu ua my lord, kuv tus tswv no xwb, los ntawm txoj kev fwm. Es peb cov txiv neej yeej siab loj loj, tsuas yog nej ua tau tej no xwb ces peb yeej zam tau txhua yam li os. Txawj fwm txawj fij, noog tus txiv lus thiab saib taus tus txiv xwb ces that's all men want thiab ncaj ncees. Qhov no xwb ces txiv neej yeej ua tau lwm yam, txiv neej ua tau tag nrho. Txiv neej mas siab loj tiag tiag, kuv qhia rau nej yeej siab loj. Khib tshaj plaws yog khib yus tus poj niam xwb. Muaj ib txhia tseem hais tias yog tus yoov los tsaws tus poj niam, yog tus txiv mas tseem xav muab ntaus no, txiv neej khib npaum ntawd. Txiv neej khib quas puj tiag tiag li. Es tsuav nej ncaj ncees ua zoo rau nej tus txiv xwb ces all other thing txiv neej yeej zam tau tag huv tib si. Es xyaum ib co poj niam submitted rau tus txiv thiab noog ua raws li Vajtswv txoj lus tias fij thiab fwm tus txiv, fij nej tus kheej rau nej tus txiv. Txiv neej, the word of God said, husband, love your wife just as Christ loved the church and gave himself for her. Nej cov ua txiv, nej yuav tsum hlub nej cov poj niam ib yam li Yexus hlub pawg ntseeg thiab nws muab nws txoj sia rau pawg ntseeg. Even harder. Puas tas mas hais tias kom nej fwm nej fij nej tus kheej rau tus txiv xwb. Zaum no nej cov txiv neej txhob zoo zoo siab, peb cov txiv neej txhob zoo zoo siab. Husband, love your wife just as Christ loved the church. Tswv Yexus hlub pawg ntseeg, Tswv Yexus ua li cas? And you know, right? Qhov nws hlub pawg ntseeg yog nws tuag theej pawg ntseeg. Nws hlub txog qhov nws tuag tau theej pawg ntseeg. Can we die for our wife? It's hard. Qhov peb yuav tuag tau rau peb tus poj niam tsis yog ib qho yooj yim. Es Yexus tias kom peb hlub peb tus poj niam ib yam Yexus hlub the church tuag rau pawg ntseeg na, ces apply rau peb ces tib yam mas. Peb yuav tsum hlub peb tus poj niam thiab tuag tau rau nws no na. Peb puas tuag tau nrog peb tus poj niam na? Nej puas tau hnov zaj dab neeg ob khub niam txiv noog? Nej hnov los? Ob khub niam txiv noog birds na ua zes nest rau puag tim ntav toj. Ces Hmoob mas Hmoob cut wood thiab burn down ne, ces thaum Hmoob hlawv teb tuaj ces toj cov blaze, cov hluav taws kub tuaj ze zus ze zus ntaiv heev na. Ces tus niam tseem puag ib co qe ib co me nyuam liab liab ya tsis tau taus, ces tus niam hais rau tus txiv tias, zaj no Hmoob zaj dab neeg os, xib hwb hais dab neeg thiab los yom. Koj txiv, wb hlub wb cov me nyuam tag npaum li no yuav ua cas? Yog hais tias hluav taws kub tuaj no koj puas kam nrog kuv tuag nrog cov me nyuam, rau qhov wb muaj tim wb ya tias cov me nyuam yuav tuag, ces kuv yuav nrog kuv cov me nyuam tuag, koj puas kam nrog kuv tuag? Tus txiv tias, koj niam, kuv los hlub koj thiab nej cov niam tub tag npaum li no, hluav taws kub tuaj los kuv yeej nrog koj tuag li ntag, es wb nyob li no cia taws kub taws tuaj es peb sawv daws tuag ua ke lawm no. Hais tau qhav kawg thiab, hais tau muaj ceem kawg. Tab sis hluav taws kub tuaj ze zuj ze zuj ze zuj nplaim taws tuaj txog ntua ntawm lub qhov rooj li na, ces tus txiv twb ya plho lawm. Ces tus niam cia li nrog cov me nyuam tuag kub hnyiab tuag. Ces zaj dab neeg tseem continue tias muaj ib tiam neej nkawd rov los yug thiab ces tus niam chim chim rov paub no, tiam sis qhov no kuv tsis hais ntxiv lawm. Tab sis kuv hais txog qhov hais tias man lam khav dawb xwb, man lam khav dawb xwb. Thaum teeb meem tuaj txog, yus puas yuav stand, yus puas yuav nrog yus tus poj niam, nrog yus cov me nyuam tuag ua ke? Tuag ua ke yog thaum teeb meem kev ntxhov siab tuaj, koj puas tseem nres nrees li ib tug txiv rau lub cuab lub yig? Thaum muaj nuj muaj nqis tuaj ntau zuj zus pile up, koj puas yog ib tug txiv yuav los mus take care nres lub cuab lub yig? Thaum tej me tub me nyuam loj hlob tuaj tsis noog lus tawv ncauj, koj puas yuav los nrog hais, koj puas yuav nrog nthe? Thaum muaj kev sim siab tuaj koj puas stand? Thaum yus poj niam tsis taus li lawm, ib yam li niam Txawj Yig no lawm, los nej ib txhia muaj mob muaj nkeeg ntshav siab ntshav qab zib twb tsis taus li lawm, yuav tau tu dag qua dag zig lawm, will you still be in her side? Lossis koj tos zoo fwv tsam tias, yog ib lub zoo fwv tsam yuav xam phaj mus Nplog teb Thaib teb lawm. Qhov ntawd yog yus tuag tsis tau nrog yus tsev neeg. To die for her, sau siab los hlub nws. To die for her, yog nrog nws tiv teeb meem, tej kev nyuaj siab yus nres hlo, ua lub neej nrog nws mus kom txog hnub qawg, cob qhia yus tej me tub me nyuam. Txhob muab yus tsev neeg piv rau lwm tsev, txhob muab yus tus poj niam piv rau lwm tus. Es nws yog tus Vajtswv tsim los rau koj, es koj yuav tau sau siab hlo ua neej nrog nws mus txog hnub kawg, txog hnub uas nws tuag rau ntawm koj tes, koj tuag rau nws tes lawm. Qhov no thiaj li yog apply tau raws li nqe Vaj Lug Kub hais tias, Jesus loved the church and died for the church, and so do men. We die for our wives and family. Yog peb yuav ua lub neej txog hnub peb tuag rau peb tsev neeg, rau tus poj niam ntawd, rau cov me nyuam ntawd, qhov no thiaj li yog qhov peb really apply the word of God, lossis Vajtswv txoj lus thiaj qhia tau peb. Tsis txhob yog tos zoo fwv tsam, hluav taws kub tuaj ces yog kev nyuaj siab pressure tuaj, ces you can't stand it and you fly away. Yuav tau ua nraug fav. Muaj nkauj fav coob coob nim no peb muaj ib co nraug fav thiab. Nraug fav yog tiv tsis tau teeb meem, tiv tsis tau tej kev nyuaj siab, tso lub cuab lub yig, tso tej niam tub ua ntsuag txij ntsuag nkawm, tej me tub me nyuam ua ntsuag niam ntsuag txiv, yus cia li ya mus tsuav for your own self desire xwb. Qhov ntawd yog qhov yus tsis yog ib tug txiv neej uas muaj txoj kev hlub tiag. So man, the word of God yeej hais hnyav rau peb hais tias peb yuav muaj txoj kev hlub tseeb tiag rau peb ces hlub peb tus poj niam, tus Vajtswv muab rau peb. Nej cov ua niam tsev, nej yuav muaj txoj kev hlub tseeb tiag ces tig rov qab los hlub nej tus txiv, tus Vajtswv muab pub rau nej lawm. Es txoj kev hlub yuav tsum ua tawm lub siab tuaj, tsis yog hais ntawm lub ncauj lo lus xwb. Muaj dej muaj num to serve one another, love one another, thiaj li yog txoj kev hlub tseeb tiag. Qhov ob, true love must have a good communication. Kev hais lus yog ib qho teeb meem heev rau niaj hnub nim no. Muaj teeb meem yog peb tsis txawj hais lus xwb, peb qhov communication no yog tsis flow well. Muaj ntau khub txwj nkawm, couple, boyfriend and girlfriend, they live together for such a long, long time. They can stay together. But once they marry, once they get together, not too long after that, they divide, they separate. Vim cas? Rau qhov los nyob ua ke ces tsis treat one another li thaum tseem yog boyfriend girlfriend na. Nws qhov communication has changed, change the language, change the tone. Tsis hais lus qab zib, tsis hais lus mos lus muag li tus phab ej na ej thaum ub na. Nthe xwb na. Language has been changed, the tone has been changed. No koj paub hais tias thaum yus tseem yog hluas nkauj hluas nraug yus hais lus rau nws mas hais lus xaiv cov lus best, hais lus qab zib mas hais lus qab zib tiag tiag. Ntawv yuav sau rau nws mas xav ib chim mas sau, tsis pub hais kom siab nws ib qho li, mas kom nws txhob tu siab rau yus, yus xaiv lus hais npaum ntawd na. Tiam sis nim no yus tau nws lawm tsis khe khe, nws yog yus tug ces yuav nthe li cas los nthe lawm. Yog qhov no qhov twg muaj teeb meem yog qhov communication has become a problem rau tej txwj nkawm. You know why she marry you or he marry you? Qhov sib yuav no rau qhov thaum yus hais lus qab qab zib xwb na. Lawv saib overall koj yog tus txawj hais lus tshaj, koj lub suab zoo tshaj, koj koj muaj tswv yim thiab koj suab zoo hais lus nplig tau nws lub siab, dib tau nws, nws thiaj li yuav koj na. Where is that man? Where is the lady now? Mus rau twg lawm? Tig rov qab los kho yus qhov communication. Tsis muaj good communication, tsis txawj txuas lus yuav muaj teeb meem tiag tiag rau hauv lub cuab lub yig. Muaj ib khub niam txiv mas sib ceg heev li, sib ceg sib ceg txog qhov yuav sib nrauj yuav sib tua li lawm. Ces thiaj li tus txiv mus cuag tus xib fwb hais tias yuav ua li cas. Xib fwb hais tias you will need to work on your communication, koj tej verbal, koj cov wording, koj hais rau koj tej poj niam me nyuam koj tau hais kom zoo. Xyaum hais lus zoo tiag tiag, koj tsis xyaum hais zoo yuav muaj teeb meem rau koj. Twb muaj ntau tus qhia rau kuv hais tias koj nyob tom tsev mas koj nyaum kawg li lawm, nthe kawg li lawm. Nthe suab loj suab yau, xav tias yuav tus txiv ces yuav nthe li cas los nthe. Muaj ib tug thiaj hais tias don't yell unless fire in the house. Yog hluav taws tsis kub tsev mas txhob lam nthe na. Niaj hnub no tsev twb tsis kub hnyiab los peb niaj hnub nthe, tej me nyuam poob plig tag, tej poj niam tau xaiv ceeb na, rau qhov nyaum dhau na, be a man, harsh man, niaj hnub nthe. Ho yog tsev kub hnyiab tiag tiag no nthe thiab os. Nej tej tug, koj niam, tsev kub hnyiab lawm os. Sawv daws tsis ntshai li, sawv daws tuag tas li os, rau koj tsis nthe. Tsev kub hnyiab li os, qw nrov sawv daws tej khiav na. Tiam sis mas tsev twb tsis kub hnyiab los yus niaj hnub nthe thiab no muaj qab hau dab tsi no na. You have to work on your communication. Talk softer. Koj yeej yog txiv koj fwv txaus lawm, txhob hais lus nyaum nyaum thiab. Tej poj niam los txhob sib sib nthe tej txiv hauv vaj hauv tsev thiab. Xyaum hais lus mos lus muag, work on your communication kom sib to taub, ces lub neej yuav tsis muaj teeb meem. Ces xib fwb hais tias, hais rau yawm no tias, koj rov qab mus txog tsev koj xyaum hais lus zoo, hais lus mos lus muag mas neb yuav tsis muaj teeb meem li. Ces hnub ntawd yawg mus txog tsev ces yawg paub tias poj niam yuav los, lub fais kaw qhov rooj nrov npoog ces yawg mus qhib qhov rooj, be gentleman, qhib los qhov rooj. Hi sweetie, you're so pretty today. Are you drunk? Me qab zib, koj mus zoo nkauj lawm, poj niam tsis tau hnov dua, poj niam ntshe yog qaug cawv lawm xwb, yawg thiaj hais tej lus ntawd. Nej tej no, I am trying to work on my communication. Kuv xyaum hais lus na, kuv xyaum hais lus. Ib no, nej twb hnov cov story hais tias muaj ib khub nws phem phem, poj niam yuav nrauj nws xwb, tej xam ntsiav xes koj mus koj ua zoo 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 rau nws xwb na, ces peb lub hlis tom qab ces koj drop the bomb no ces nws ua zoo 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 rau ces tom qab nws hais lus zoo zoo rau ces tom qab nws xib fwb tias ready nrauj as, nws tias no, kuv tsis nrauj li. Koj ua zoo rau luag, luag txawj ua zoo rau koj ces muaj qhov zoo xwb mas. Yus tsis ua zoo rau luag, yus tsis hais zoo rau luag ces luag tsis hais zoo rau yus ces thiaj li muaj teeb meem na. Teeb meem yog qhov kev hais lus xwb. Cautious. Nej nco, nej tsis hais zoo rau nej tus, muaj lwm tus xav xav hais zoo rau, right? Muaj lwm tus xav xav hais zoo rau. Rau qhov luag daj dees xwb ne, vim yog luag daj dees ces luag hais zoo zoo rau ces niam tias ua cas hais lus zoo ua luaj, ua kuv niam thaub, kuv niam mej thaub hais lus phem tas npaum, nws cia li qaug hlub, yog vim luag lo lus hais lus zoo xwb na. Ces rov qab mus tsev, you know how to say it, you know how to talk. Talk li thaum ub koj talk nws yuav koj xwb mas, right? Thaum ub koj tsis txawj hais npaum ntawd nws tsis yuav koj li os. So rov qab mus hais cov lus qub ntawd, xov tau me ntsis los xij, hais ces hais cov lus qub no ces tsis muaj teeb meem. We need to work on our communication. Qhov peb, true love yog respect one another. Puag ta kuv twb touch me ntsis txog qhov no lawm. Txoj kev fwm yog qhov kev tseem ceeb tsis yog ntawm tej kev txwj kev nkawm xwb, in general hais tias peb yuav tsum muaj txoj kev sib fwm. Yog tsis muaj txoj kev sib fwm peb nyob tsis tau ua ke. No peb Hmoob mas peb tsav tsav hwj chim li txiv neej Hmoob na. Peb hais tias txij qaib txij dej los peb yog lub taub hau txiv lawm, nej cov poj niam mas yuav tsum mloog, yuav tsum fwm, peb txhua tsav txhua yam peb ua nej yuav tsum mloog. Tiam sis nyob rau tiam neej no tsis work li ntawd lawm thiab. In order to receive respect, you must have an equal respect, lossis koj yuav tsum ua zoo txaus qhov luag fwm koj. Yus twb tsis niam txawj ua ib tug zoo txiv li los yus pheej nthe suab hlob suab yau li thiab mas xyov puas work lawm txiv neej Hmoob. Tiam no sawv daws ntse ntse ib yam los muaj kev txawj kev ntse, sawv daws khwv ib yam lawm. Koj xav kom luag fwm koj, koj tau fwm luag thiab, txhob tsav tsav hwj chim. Txiv neej txhob tsav tsav hwj chim thiab. We are not any better. Vajtswv tsim peb equally, peb tsuas yog tus txiv neej xwb os. Peb tsuas ua ntej me ntsis xwb os. Yuav tau fwm poj niam thiab poj niam thiaj fwm yus. The golden rule uas Tswv Yexus hais, this is applied to the universe. Tswv Yexus qhov golden rule mas luag twb siv tom court siv rau thoob ntiaj teb qhov txhia chaw. Tswv Yexus hais no xwb, do what you want others to do for you. Ua li qhov koj xav kom lwm tus ua rau koj xwb. Koj xav kom luag fwm koj ces koj fwm luag xwb. Koj xav kom luag hlub koj ces koj hlub luag xwb. Also apply to our couples. Peb yuav xav kom peb tus poj niam ua zoo rau peb, peb ua zoo rau nws, peb xav kom nws fwm peb ces peb yog tus xub xub yuav ua zoo rau nws. Es txoj kev hlub yog pib start from you. Koj txhob tos nws, nws txhob tos koj, nyias tau nyias ua li. Txoj kev hlub yog two lane, leej mus leej los. Zoo nkaus li peb play volleyball, koj serve mus lawv yuav tsum return rov qab tuaj. Yog koj serve lub npas mus lawv tsis return rov tuaj ces tib pliag game over xwb os. Yus niaj hnub niaj hnub ua zoo rau nws, nws tsis ua zoo rau yus ces tib neeg they only take so much, tsis ntev ces yuav explode. Yus xyaum ua zoo rau nws, ua zoo rau yus, txoj kev hlub yog txoj ua sib pauj, txoj kev sib fwm los tib yam, yus fwm nws ces nws fwm yus. Yog peb txawj ua li ntawd ces peb lub neej yuav tsis muaj teeb meem los ntawm qhov sawv daws txawj hais lus txawj sib fwm, ces yuav tsum muaj txoj kev hlub tseeb tiag thiaj ua tau tej ntawd. Qhov last, true love yog yuav tsum muaj commitment. Commitment kuv twb hais dua lawm thiab, commitment yog honor the promise. Yus honor qhov yus tau cog lus lawm, yog qhov ntawd yog qhov commitment. Nej xyov nej xav li cas, kuv xav tsis thoob hais tias xyov ua cas cov niag poj niam no lawv cia li lam tso lawv niam lawv txiv tseg es cia los nrog yus nyob na, a stranger cia los nrog yus nyob. Qhov uas luag cia li lam los nrog yus nyob li ntawd yog yus twb tau mus cog lus rau luag na, nej puas nco qab na? Kuv yuav hlub koj mus kom txog hnub kawg, koj yog tus uas kuv xaiv over all, es koj yog tus kuv choose to be with. I want to marry you. Nws ntseeg koj, nws thiaj li los na. Nws tso nws niam nws txiv tseg, tso nws kwv nws tij, tso nws tsev neeg tseg, nws thiaj li los yuav koj na. Kuv twb hais rau nej tias, you know, thaum wb tus first daughter mus marry mas kuv tseem quaj tshaj niam xib fwb na, yuav tias yus tus me nyuam tiag tiag cia li khiav yus na. Rau qhov tias muaj ib yawm tuaj dag, muaj ib yawm tuaj hais tias nws yuav hlub mus txog hnub kawg thiab, that's the way it is, nws yuav tsum mus li ntawd na, nws thiaj li mus lawm na. Lawv tus ntxhais lawv hlub heev, lawv tus tub los lawv hlub heev. Koj yuav tau nws los lawm koj tau hlub, tias nws tso niam tso txiv tseg los lawm koj tau cog lus koj tau hlub nws. Koj los ua lawv tus nyab los txhob ua ua niam thiab, lawv tus tub los lawv hlub hlub thiab. Peb tau sib cog lus, peb muaj qhov commitment to stay together, yuav tau make it work and make it last. Paj Lug thiaj tias, it's better not to say anything than promise something that you do not follow through. Tsis txhob lam cog lus rau ib yam dab tsi uas yog yus tsis muaj lub siab yuav ua kom qhov ntawd tshwm sim na. Yog koj tau cog lus li cas los tau fulfill commitment ntawd. Koj yeej tau tias yuav hlub nws, nws yuav hlub koj, es thiaj los nyob ua ke, and keep that commitment, es ua raws li qhov yus tau cog lus tseg. Tib neeg lub siab ntshaw, mas peb ntshaw tsis paub txaus, yeej tau ntau xav kom tau ntau xwb. Kws xib hwb Paj Ntxawg Yaj hais tias tib neeg lub siab zoo nkaus lub qhov ntuj, sau tag nrho txhua tsav txhua yam mus pov rau hauv los yeej tsis puv. Txawm cais kiag ib tug niag dej, ib tug niag river mus rau lub qhov ntuj no los yuav tsis paub puv. When it's enough, enough yog thaum koj txiav txim siab tias kuv ces tsuas kawg rau koj, koj kawg rau kuv lawm xwb, es sau siab ua neej mus kom txog hnub kawg, qhov ntawd thiaj li yog qhov true love. Tsis txhob mus saib saib luag tej vaj, pom luag tej nyom ntsuab tshaj li yus li xwb. One said, grass always greener the other side. Koj nyob tom no saib xwb ces lawv thaj nyom mas yeej ntsuab kawg li tiag. Tiam sis you just don't know. Txhob lam mus da, txhob lam mus roll over, roll over lawv thaj los ne, muaj quav miv quav dev nyob rau hauv thiab yuav los koj. Koj pom luag tej txij tej nkawm thaum luag tawm rooj mas luag mas haib kawg plhws pob tw ntshis mas koj ntshaw luag tej txiv, koj ntshaw luag tej poj niam. Tab sis in their life, all mess. Lawv yeej muaj quav miv quav dev nyob rau hauv thiab. Tej zaum yus thaj twb tsis muaj quav miv quav dev npaum li ntawd. You agree? Yeah, yus thaj twb tsis muaj quav miv quav dev npaum ntawd. Yog yus thaj ho tsis tshua ntsuab, rau chiv rau kom ntsuab, tu nws. Yuav rau noj rau hnav, tu nws, saib xyuas nws, yuav roog tsho tshiab rau hnav, khau lub siab rau rau, nws yeej zoo nkauj tuaj xwb. Nws yeej haib tshaj thaum koj twb yuav na, right? Thaum nws yeej haib tshaj koj xaiv overall tau nws na. Tam sim no koj sim muab qhob peeb rau tha, yuav roog tsho tshiab rau hnav, nws yeej haib tuaj thiab na, tsis yog lwm tus thiaj haib xwb na. Xib Txooj Nas hais tias, nej saib kuv niag quas puj ne, dub dub li niag poj thaib, tab sis mas tag nrho lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug siab zoo npaum li ntawd. Perhaps yus niag txiv yus niag poj niam dub dub tawv lossis phem phem quav, tsis zoo li luag los nws lub siab zoo zoo. Lawv niag zoo zoo nkauj zoo nraug los siab phem tshaj, koj txhob mus ntshaw luag li. Es koj tus yeej tseem yog tus best. Sau siab rov los hlub koj tus, ua lub neej mus kom txog hnub kawg, rau qhov God design the marriage. Vajtswv muaj qhov purposely coj nej ob tug stranger no los ua ke. And you need to make it work. Los ntawm qhov yus muaj txoj kev hlub tseeb tiag, Yog peb ua tau li tej basic principle no hais xwb, ces peb cov couple yuav tau ib cov couple zoo rau lub zej lub zos. Luag hnov txog qhov zoo ntawm peb xwb, luag tsis hnov txog qhov phem ntawm peb. Es peb yuav ua tau ib tug qauv rau lub community no, peb yuav ua tau ib lub teeb ci rau lawv tej pom, peb yuav ua tau ib lub khub txij nkawm tsim nyog txoj kev sib sau los ua neej ib zaug nyob raws tiam no thiab lub sij hawm no. And true love, yuav tsum muaj true love, yuav tsum muaj good communication, yuav tsum respect for one another, and you have to have commitment to one another. Muaj txoj kev cog lus, hlub li yuav hais, hlub li Vajtswv tau hlub tib neeg ntiaj teb lawm. Ces peb lub neej yuav tsis muaj teeb meem, peb yuav tsis tau ua ntsuag niam ntsuag txiv, peb yuav ua lub neej mus txog hnub kawg. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov couple hnub no. Amen. Peb sawv daws sawv ntsug, kuv coj peb thov Vajtswv xaus xwb. And thank you for peb cov phooj cov ywg uas nej tuaj visit peb hnub no. Peb tsis muaj banquet rau nej sawv daws, tiam sis mas let your wife and husband be your banquet and go home, treat her and treat him nicely. Hnub no kuv kom cov men them rau cov women no. Amen. Agree? Lawv tuav kab paum tab sis peb them, right? Peb koom siab. Vajtswv, peb ua tsaug rau hnub no los ntawm tej suab hu nkauj qhuas Vajtswv koj, los ntawm tej activity peb ua, los ntawm Vajtswv koj txoj lus uas peb hnov. Vajtswv, it's easy to say than do it. Tiam sis peb ntseeg hais tias Tswv, with your help, all things are possible. Thov Vajtswv koj pab kom peb cov txij nkawm no, peb tsis yog ua lub neej qhia qhua, peb tsis yog ua lub neej taug kev kom luag tej pom peb xwb, tiam sis within ntawm peb lub cuab lub yig, peb muaj txoj kev hlub tseeb nyob rau hauv peb. Peb txawj hlub peb tus poj niam, peb txawj hlub peb tus txiv, peb txawj fwm nws, nws txawj fwm peb. Peb ib leeg txawj hais lus zoo rau ib leeg, thiab peb nco tej lus cog tseg uas peb tau sib cog lus tseg los ua neej nyob tas li no. Thov Vajtswv koj pub kom peb qhov marriage yuav work thiab yuav last. Peb ua lub neej dawb hauv paug, peb ua lub neej rau peb tej me tub me nyuam kom txhob tau ua ntsuag niam ntsuag txiv. Peb ua lub neej rau kwv tij zej zog pom ntawm peb tus qauv peb tus cooj pwm yuav qhia tau rau luag ua neej. Thov Vajtswv koj foom koob hmoov rau sawv daws, thov Vajtswv koj foom koob hmoov rau koj txoj lus, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov phooj ywg cov qhua tuaj saib peb hnub no. Txawm yog ib qho program ntev los foom koob hmoov rau lawv rov voos vaj mus tsev ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb cov tswv cuab kaj ntug tag kis yuav mus laj mus kam mus txoj kev twg tus Tswv koj nrog peb, foom koob hmoov rau sawv daws. Muaj caij muaj nyoog qab tuaj pe hawm tus Tswv koj dua rau hauv lub tuam tsev no. Ua tsaug thiab taij koob tog hmoov ntawm Vajtswv koj Leej Tub Yexus lub npe. Amees. Mus zoo nej sawv daws.